הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת גיטין דף ט'. זאגט די הייליגע משנה. המביא גט ממדינת הים, א שליח ברענגט א גט קיין ארץ ישראל פון מדינת הים, און ואינו יכול לומר בפני נכתב ובפני נחתם. ער קען נישט זאגן. די גמרא וועט שוין פרעגן וויאזוי קען זיין אזא זאך ער קען נישט זאגן, וואס הייסט ער קען נישט זאגן? אונז האבן געהאט אנגעפאנגען מסכת גיטין, א שליח ברענגט א גט פון חוץ לארץ מוז ער זאגן בפני נכתב ובפני נחתם. און וואס טוט זיך אז ער קען נישט? איז אם יש עליו עדים, אויב איז דא עדים אויפן גט, יתקיים בחותמיו, זאלן עדים קומען זאגן, עדים וואס זענען, וואס זיי קענען די חתימות פון די עדים, זאלן זאגן אז דאס איז א גוטע גט, דעמאלטס קען די פרוי גיין חתונה האבן מיט א צווייטן, מען קען זיך פארלאזן אויפן גט. זאגט די הייליגע משנה אחד גיטי נשים ואחד שחרורי עבדים, שוו זענען אייניג מיט די הלכה למוליך ולמביא. די הלכה וואס אונז האבן געהאט האט די חכמים מתקן געווען, א שליח וואס ברענגט א גט קיין ארץ ישראל דארף זאגן בפני נכתב ובפני נחתם, דאס איז נישט דווקא ביי גיטי נשים, דאס איז אויך ביי א שטר פון שחרור עבדים, א עבד קומט מיט א מיט א מיט א א שליח קומט מיט א מיט א שטר שחרור דארף ער זאגן בפני נכתב ובפני נחתם. וזו אחת מן הדרכים ששוו גיטי נשים לשחרורי עבדים. צו מיר האבן די קומענדיגע משנה'ס וואס די משנה גייט זאגן אז ס'איז דא הלכות וואס דווקא ביי גט איז דא דווקא ביי גט. דאס איז איינע פון די זאכן וואס א גט און שחרור עבדים האבן א אייניגקייט אז די שליח דארף זאגן בפני נכתב ובפני נחתם און אויב קען ער נישט זאגן יתקיים בחותמיו. וואס הייסט ער קען נישט זאגן בפני נכתב ובפני נחתם? פרעגט די הייליגע גמרא מאי דף ט' מאי אינו יכול לומר אילימא אז מיר וועלן זאגן אז דא רעדט מען פון א שטומער א טויבער חרש איז דאך שווער חרש בר עשיית גיטין הוא קען דאך בכלל נישט זיין כשר צו צו זיין א שליח. והתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה שפעטער הכל כשרים להביא את הגט יעדער איז כשר צו זיין א שליח חוץ פון א חרש וואס רעדט נישט און א שוטה און א קטן וואס זענען נישט קיין בני דעה. זענען זיי נישט קיין בני שליחות, נו וואס מיינט די משנה צו זאגן א שליח וואס ברענגט א גט און ער קען נישט זאגן בפני נכתב, אמר רב יוסף הכא במאי עסקינן דא רעדט מען א אינטערעסאנטע מעשה, כגון שנתנו לה, די שליח האט געגעבן די גט פאר די פרוי כשהוא פיקח ווען ער האט נאך געקענט הערן און רעדן, און ער איז נאך געווען כשר צו זיין א שליח פאר גירושין, ממילא איז די גט חל, אבער ולא הספיק לומר בפני נכתב ובפני נחתם עד שנתחרש. מעשה שהיה כך היה, על כל פנים די הלכה דארף מען וויסן. אז ס'מאכט זיך אזא זאך אז ער איז כשר צו זיין א שליח, און נאכדעם איז ער געווארן שטום און טויב, נו וואס טוט מען דא? ברענג עדים וואס קענען די חתימות פון די גט, אזוי קען די פרוי גיין חתונה האבן. מ'הייבט אן א פרישע גמרא ווער ס'וויל מיטהאלטן. קום נענטער, כ'קען נישט הערן. קום נענטער מיט די גמרא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. נו וואס איז די קשיא? ס'איז א עקסטערע מחלוקת צו מ'איז כשר צו זיין א שליח. זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן די רבנן האבן געלערנט א ברייתא. ס'איז געשטאנען אין די משנה, דו ווילסט דאך לערנען די הוראה. דאס איז די הוראה. תנו רבנן בג' דרכים שוו גיטי נשים לשחרורי עבדים. דריי זאכן מרדכי זענען אייניג א גט פון א פרוי צו א שטר שחרור. סיי די הלכה פון מוליך און מביא אז די שליח דארף זאגן בפני נכתב ובפני נחתם. די הלכה פון וכל גט שיש עליו עד כותי פסול א גט. אונז זעמיר צוגעוואוינט אז מען רופט אן די ווארט גט אויף די שרעקעדיגע ווארט אז מען גט זיך. אבער וואס טייטשט די ווארט גט? שטר. סאו וכל שטר שיש עליו עד כותי איז פסול. א שטר אויב האט עס אונטערגעשריבן איינער פון די חתימות א כותי, די כותים ס'איז א מחלוקת צו זענען אידן על כל פנים דער תנא האלט אז זענען אידן אבער עדות קען מען זיי נישט געטרויען איז פסול חוץ פון א גט נשים און שחרור עבדים דארט העלפט דארט איז יא כשר א אונטערשריפט פון א כותי דאס וועט מען האבן די קומענדיגע משנה'ס. און די דריטע זאך וואס א גט איז א וכל השטרות דף ט עמוד ב' העולים בערכאות של גוים, א שטר, א דיד, האסט געקויפט א הויז, איך ווייס נישט וואס, אדער א מארטגעדזש, א לאון, הלוואה, אלץ וואס איז געווען אין קאורט, אף על פי שחותמיהן גוים. איז כשר, מען קען זיך פארלאזן אויף א חתימה פון א גוי, אויף א עדות, חוץ גיטי נשים ושחרורי עבדים. סאו די דריי זאכן זענען אייניג גיטין מיט שחרור עבדים. דברי לדברי ר' מאיר. וכדברי ר' מאיר. ניין, וכדברי ר' מאיר בארבעה. שיטת ר' מאיר איז, ס'דא דריי זאכן וואס איז צוגעגליכנט א גט נשים און א שחרור עבדים. א פערדע זאך. האומר תן גט זה לאשתי, אדער א מענטש זאגט געב שטר שחרור זה לעבדי, רצה לחזור בשניהם. אויב וויל ער צוריק ציען, קוק, געב די גט, כ'מאך דיך א שליח להולכה, ווערט נאכנישט די פרוי גע'גט ווען ס'ליגט אין זיינע הענט, און אז די מאן וויל עס ארויסכאפן, צוריק כאפן, קען ער עס צוריק כאפן? אדער איך געב פאר א שליח, געב די שטר שחרור פאר מיין קנעכט, איך וויל צוריק כאפן, קען איך עס צוריק כאפן? וואס טראכסטו? ס'איז א שאלה, וואס גיימיר עס האבן די קומענדיגע משנה, ווייל. איז דא א הלכה זכור לאדם שלא בפניו. דו גייסט אין גאס און דו טרעפסט עפעס א גוטע זאך פאר א מענטש און דו הייבסט עס אויף פאר אים און דו ביסט דו ווילסט עס נעמען פאר יענעם, איז עס יענעמ'ס שוין. סאו די שאלה איז, א גט איז א גוטע זאך? א שטר שחרור איז א גוטע זאך? כ'הער נישט. פארוואס איז גוט פאר א קנעכט? ר' מאיר האלט אז ס'איז נישט קיין גוטע זאך פאר א קנעכט, דער קנעכט, עבדא בהפקירא ניחא ליה, ער וויל קענען טון א ער וויל קענען גיין חתונה מיט שפחה כנענית'ן. ער וויל נישט זיין א געהעריגע פרייע איד, זיך קאמיטן צו איין פרוי און אויפשטעלן א שיינע שטוב. סאו ביי אים איז עס א חוב. ביי אים איז עס. אז איך זאג תנו גט זה לאשתי, תנו איז אזוי ווי. איז אזוי ווי ער נעמט עס איבער האט ער עס זוכה געווען פאר יענעם. סאו דאס איז די שאלה. וואס? נאר אויב ס'איז א גוטע זאך קען מען נישט צוריקציען. ר' מאיר האלט, האומר תן גט זה לאשתי שטר שחרור זה לעבדי, רצה לחזור בשניהם יחזור. ביי א פרוי, ביי א פרוי האלט יעדער איינער אז ס'איז א חוב. פארוואס? ווייל ביז ביז זי ווערט גע'גט דארף דער מאן איר אויסהאלטן מיט עסן. ביז זי ווערט גע'גט. וואס? וועגן דעם האלט סיי ר' מאיר סיי די חכמים אז עס איז נישט קיין זכות, קען מען צוריק ציען, אבער ביי גט שחרור האלטן די חכמים אז מען קען נישט צוריק ציען, עס איז א זכות פארן עבד, סאו איינמאל דו האסט איבערגעגעבן די גט לשליח להולכה, שטר שחרור, איז עס א גוטע זאך פארן קנעכט קען מען נישט צוריק ציען, אבער ר' מאיר האלט אז עס איז נישט קיין גוטע זאך פאר אים, ער וויל זיין א הפקר יונג, איז דאס איז נאך א זאך לויט ר' מאיר איז דא א. וואס איז א גוטע זאך? וואס? ער וויל זיין הפקר, ער וויל נישט ווערן באפרייט. הפקר מיינט ער וויל נישט ווערן באפרייט, ער וויל זיין הפקר צו קענען טון עבירות. זיין א עבד און צו קענען גיין מיט שפחות. איז דברי ר' מאיר זייער שיין. איז פרעגט די גמרא, סאו קומט אויס, אה. סאו די חכמים האלטן אז נאר דריי זאכן. איז בשלמא לרבנן אז זיי האלטן נאר דריי זאכן. פארשטיי איך זייער פיין אז די ברייתא די משנה דארף זאגן בשלושה דרכים, ווייל מנינא למעוטי הא דר' מאיר, אלא ר' מאיר וואס ער האלט אז בארבעה דרכים, מנינא למעוטי מאי, וואס דארף שטיין בארבעה דרכים, איך קען נישט ציילן, א תנא זאגט נישט סתם אזוי א נאמבער פארדעם, ער וויל דא עפעס, א תנא איז זייער אויסגערעכנט מיט די ווערטער. ווען א תנא זאגט בג' דרכים שווים, עפעס וואס זאגן די ווערטער, איך קען ציילן דריי, בארבעה שווים, זאגט די גמרא למעוטי הא, איז דא א פיפטע זאך, וואס דאס וויל ר' מאיר אויף למעוטי הא דתניא עדים שאין יודעים לחתום, עדים וואס דארף חתמ'ענען אויף א שטר און זיי קענען נישט זייער נאמען, מקרעין להם מאכט מען זיי אזעלכע אזוי ווי מ'טרע א סטענסיל, מקרעין להם מ'קראצט אריין אזעלכע שניטן. יא, נייר, מקרעין להם נייר חלק אויף א ליידיגע פלאץ ביי די שטר, און די עדים גיסן ארויף טינט, וממלאים את הקרעים בדיו, און זיי טרעיסן נאך, ער קען נישט קיין חתימה, ער ווייסט נישט ווי מ'האלט א פעדער אין די הענט, ער ווייסט נישט וויאזוי מ'מאכט א אונטערשריפט, מ'מאכט א סטענסיל, מ'מאכט אזעלכע שניטן, און אמר רבי שמעון בן גמליאל במה דברים אמורים ווען איז געזאגט געווארן אז מ'קען אזוי חתמ'נען בגיטי נשים, דווקא ביי א גט פון א פרוי האבן די חכמים מיקל געווען אז וואס סתם אויפהאלטן א פרוי זאל נישט קענען חתונה האבן, געב איר א גט, מאך א מאך א וועג, אויב מ'האט נאר עדים וואס האבן נישט קיין אהנונג וויאזוי מ'חתמ'עט. אבער בשחרור עבדים ושאר כל שאר כל שטרות קען מען נישט חתמ'נען נאר אם יודעים לקרות אויב די עדים ווייסן וויאזוי צו ליינען ולחתום. חותמים קענען זיך חתמ'נען ואם לאו, אין חותמין. אהא, סאו ס'איז דא נאך א זאך וואס כ'הער נישט. ס'איז דא א זאך וואס איז נישט אייניג. ער וויל קוועטשן אזוי ווי ר' שמעון בן גמליאל. תנא קמא האלט דא אז וואס? אז ס'איז יא אייניג גיטי נשים שחרורי עבדים אז אויב מ'קען נישט אויב מ'קען נישט די נעמען קען מען זיי מאכן א סטענסיל. איז פרעגט אבער די גמרא קרויי מאן דכר שמיה ווי קומט אריין אין די ווערטער פון ר' שמעון בן גמליאל אויב זיי קענען נישט ליינען ווי קומט אריין ליינען מ'רעדט נישט פון ליינען מ'רעדט פון חתמ'נען. זאגט די גמרא חסורי מחסרא ס'פעלט דא אפאר ווערטער אין די ברייתא והכי קתני. תנא קמא זאגט עדים שאינן יודעים לקרות קורין לפניהם מ'ליינט זיי פאר וואס שטייט אין די שטר וחותמין. עדים שאינן יודעים לקרות קורין לפניהם וחותמין ושאין יודעים לחתום מקרעין להם קריצט מען אריין די שטר, אויף דעם זאגט רבי שמעון גמליאל ער קריגט אויף ביידע זאכן, מען איז נישט מיקל נישט בקריאה נישט בחתימה נאר ביי גט אשה, דו קענסט נישט ליינען קיין שטר איז נישט דא דא קיין שטר. על כל פנים וויפיל זאכן זענען אייניג גיטי נשים שחרורי עבדים מושי? לויט די חכמים דריי, און לויט ר' מאיר פיר. פרעגט די גמרא וואס? ס'דא נאך א תנא א פיפטע, ותו ליכא, והא איכא ס'דא נאך א זאך, האומר איינער זאגט פאר א חבר תנו גט זה לאשתי אדער שטר שחרור זה לעבדי, ומת איז געשטארבן פארן איבערגעבן, לא יתנו לאחר מיתה. איינער שיקט א גט מיט א שליח, און דער און דער שיקער וואס האט געשיקט איז געשטארבן. קען מען נישט איבערגעבן. פארוואס? ניין, דער מאן וואס דארף גט'ן, וואס הייסט געב איבער? דער מאן איז שוין נישט דא. די זעלבע זאך שטר שחרור. אבער תנו מנה, געב איבער די געלט פאר די. איז דא טויזענט דאלער לכבוד יום טוב פון דעם און דעם, לפלוני ומת, יתנו לאחר מיתה. זע איך פון דא אז וואס? אז ס'יא דא א זאך. וואס? איז קודם לאמיר לערנען רשי, ס'דא א וויכטיגע רשי לא יתנו לאחר מיתה אפילו לויט די רבנן וואס האלטן שחרורי עבדים זכות הוא וזכור לאדם שלא בפניו נדר להכי זכור בה דלא מצי למיהדר. מ'קען נישט צוריק ציען אבער מיהו מודה רבנן דכל כמה דלא מטא גיטא לידיה לא הוי משוחרר פאר ס'קומט נישט אן צו זיין הענט איז ער נישט באפרייט וכיוון דמית קודם תו לא הוי שחרורי שחרור. ווייל דנפקא ליה רשותא מיניה וחיילי ליה רשות יורשים, וויאזוי קענסטו אים באפרייען? ס'איז שוין אריין אין די, די עבד באלאנגט שוין פאר די יורשים יעצט. יא, שטימט? תנו מנה לפלוני, פארוואס קען מען נישט? ווייל דברי שכיב מרע זאגט רש"י ככתובין כמסורין דמו, דתיקנו רבנן, חכמים האבן מתקן געווען אז שכיב מרע וואס ער זאגט איז כאילו מ'האט עס געהעריג געסטעמפלט, ווייל אז נישט אויב וועט ער טראכטן מ'וועט נישט פאלגן וואס ער זאגט וועט ער נאך ווערן צו שמא תטרף דעתו, און פון דעם אליינס וועט ער שטארבן. אם לא היו מובטחין שקיימו דבריו, זעה איך דאך פון דא אז ס'דא נאך א זאך וואס איז אייניג א גיטי נשים מיט שחרורי עבדים, וואס רעכנסטו עס נישט אויס? ענטפערט די גמרא כי קתני מילתא דליתא בשטרות, איך רעד פון אזעלכע זאכן וואס איז נישט שייך ביי שטרות, אבער מילתא דאיתא בשטרות, זאכן וואס האט צוטון מיט שטרות, לא קתני, פון דעם רעדט ער נישט. פארוואס? דשלח רבין משמיה דרבי אבהו, הוו יודעין ששלח רבי אלעזר לגולה משום רבינו אז שכיב מרע שאמר כתבו ותנו מנה לפלוני ומת, שרייבטס א שטר און גיבטס אוועק די פראפערטי פאר דעם און דעם, וואס איז ווערד לאמיר זאגן א מנה, איז ומת איז געשטארבן איז אין כותבין ואין נותנין, מען שרייבט נישט און מען געבט נישט, שמא לא גמר להקנותו אלא בשטר. אפשר האט ער עס נאר געוואלט טון מיטן שטר און ואין שטר לאחר מיתה. נאכן מיתה באלאנגט עס שוין פאר די יורשים. סאו זעה איך פון דא אז וואס? אז ביי שטרות איז אויך דא אזא פאל אז נאכן שטארבן זאל נישט קענען איבערגיין א געוויסע אין א געוויסע פרט. ממילא כאפט נאר אן זאכן וואס זענען. פרעגט די גמרא והאיכא לשמה, ס'איז דא די הלכה פון לשמה, בשלמא לרבה וואס רבה האלט אז די טעם פארוואס די שליח דארף זאגן בפני נכתב ובפני נחתם איז אלס די חשש אז קען זיין ס'איז נישט געשריבן געווארן לשמה, איז טאקע היינו מוליך ומביא, דאס וואס שטייט אז בג' דרכים שווה גיטי נשים ושחרורי עבדים די ערשטע זאך איז מוליך ומביא, מוליך ומביא איז טאקע נכלל אין דעם, אלא לרבא וואס ער האלט אז ס'איז א אנדערע סיבה קשיא, פארוואס רעכנסטו נישט אויס די ווארט לשמה? כ'הער נישט. רבה האלט ווי רבא, זייער פיין, אבער רבה האלט אויך ווי רבה. סאו ווען ער זאגט מוליך ומביא אז מ'דארף זאגן בפני נכתב ובפני נחתם איז פארוואס? וועגן צוויי סיבות, סאו ס'איז שוין נכלל אין לשמה. ותו נאך איז שווער בין לרבה ובין לרבא איז דא נאך א זאך, הא איכא מחובר, ס'איז דא א הלכה מ'קען נישט שרייבן קיין גט אדער א שטר שחרור. כ'הער נישט? פארוואס רעכנט ער נישט אויס? וואס רעכנט נישט אויס די ברייתא נאך א זאך וואס איז שוין גיטי נשים ושחרורי עבדים, עס דארף זיין לשמה. לויט רבה איז עס שוין נכלל אין בפני נכתב ובפני נחתם, ווייל דאס איז דאך, קען זאגן ס'איז איין זאך, אבער לויט רבא איז דאך עס נישט וועגן דעם סיבה. ותו בין לרבה בין לרבא איכא מחובר, ענטפערט די גמרא, כי קתני די ברייתא רעדט נאר זאכן וואס גיטי נשים און שחרורי עבדים זענען גלייך וואס איז פסולי דרבנן, אבער זאכן וואס שטייט ארויס אין דאורייתא למשל לשמה וכתב לה, אדער אין מחובר וואס מ'לערנט ארויס פון וכתב ונתן, דאס רעכנט נישט די ברייתא אויס, פרעגט די גמרא וואס הייסט, דו רעכנסט דאך יא אויס דיני דאורייתא והא ערכאות של גוים וואס עדים חתמ'נען דפסולי דאורייתא לענין דפסולת מדאורייתא, וואס האט עס וכתב לה ספר כריתות דאס איז דאס שטייט אז א איד דארף עס שרייבן איז און וקתני, זאגט די גמרא דאס וואס די ברייתא זאגט אז שטרות העולות בקרקעות. איז בעדי מסירה, רעדט זיך אז די שטר איז איבערגעגעבן געווארן מיט כשר'ע עדים, וכר' אלעזר וואס ער האלט עדי מסירה, דעיקרא די עדי מסירה איז דאס איז כרתי דאס דאס שניידט איבער די, זאגט רש"י מתניתין דמכשיר בשטר שטרות ופסיל בהני, כגון דאיכא עדי מסירה, און נאר מדרבנן איז, יא נאר מדרבנן. ר' אלעזר האלט עדי מסירה כרתי. דעיקרא די עדים וואס געבן איבער. עס דארף נישט זיין קיין עדים אויפן גט, אבער אז דו לייגסט ארויף פסול'ע נעמען, איז מדרבנן פסול, ווייל ס'קען זיין מ'וועט דאך מ'וועט דאך מיינען אז די גט איז פון די עדים, און מ'וועט נישט נוצן עדי מסירה. נו, וועגן דעם טאקע רעכנט ער אויס אין די ברייתא א פסול וואס איז אייניג גיטי נשים און שחרורי עבדים מדרבנן. פרעגט די גמרא והא מדקתני סיפא רבי שמעון אומר אף אלו כשרים, רבי שמעון האלט דאך אין די סוף פון די משנה אז אף אלו כשרים אז ס'איז אויך כשר ווען ס'איז ערכאות, ואמר רבי זירא ירד רבי שמעון לשיטתו דרבי אלעזר, רבי שמעון גייט ווי רבי אלעזר דאמר עדי מסירה כרתי וועגן דעם האלט ער אז די גט איז כשר אויב ס'איז געשריבן געווארן דורך א איד און געגעבן געווארן דורך צוויי אידן אפילו ס'איז דא מכלל געדרינגען די תנא קמא סבר אז עדי מסירה כרתי איז א פראבלעם. אלא מאי, גערעכט, ביידע האלטן טאקע די זעלבע זאך, תנא קמא האלט אויכעט עדי מסירה כרתי, נאר וואס דען קריגן זיך ארום תנא קמא מיט ר' שמעון, איכא בינייהו שמות מובהקים, אז ווען די גוים, ר' שמעון האלט אויב דער גוי האט א שמות מובהק, א אינטערעסאנטע נאמען וואס קיין איד רופט זיך נישט מיט דעם נאמען, אויף אזא אופן קען מען מכשיר זיין די גט לויט ר' אלעזר, ווייל מ'וועט קיינמאל נישט קומען נוצן די עדים דזשאני, איך ווייס נישט, א נאמען וואס איז נישט דא קיין איד. תנא קמא האלט אז אפילו אויף אזא אופן טאר מען אויך נישט מכשיר זיין ווייל ס'קען זיין אז מ'וועט קומען מכשיר זיין שמות שאינם מובהקים און שאינם מובהקים קען דאך מיינען אפשר דאך על כל פנים פרעגט אבער די גמרא והא חזרה דאס אז די מאן קען צוריק ציען נאכדעם וואס ער האט געגעבן די גט פאר די שליח דאס איז דאך א וואס האסטו געזאגט שוין גיטי נשים לשחרורי עבדים אז וואס? מ'קען עס צוריק ציען און דאס איז דאך וואס והא חזרה והא חזרה אז וואס אז די מאן קען צוריק ציען דאס איז דאך א דאורייתא און מיט דעם אלעם וקתני נו וואס רעכנסטו נישט אויס לשמה מחובר אלא מאי מ'ציט צוריק פון די גאנצע פון די גאנצע תירוץ א פרישע תירוץ כי קתני ווייסט וואס די ברייתא רעכנט אויס דווקא זאכן מילתא דליתא בקידושין זאכן וואס איז נישט וואס איז נישט שייך ביי שטר קידושין. מילתא דאיתא בקידושין לא קתני. סאו לשמה. נו? מחובר. איי והא חזרה גופא איתא בקידושין? חזרה, זאגט רש"י שאם מסר שטר קידושין לשליחו, ער גיבט א שטר קידושין פאר א שליח, ורצה לחזור, חוזר, ווייל דאין כאן זכות היא לה, פארוואס איז קידושין נישט קיין זכות? ער גייט איר געבן עסן, אבער ער אסר'ט איר פאר די גאנצע וועלט, דאסר לה אכולי עלמא, ומשום האי שטרא אינו מתחייב, אוי, ומשום האי שטרא אינו מתחייב במזונותיה. ווען הייבט זיך אן מזונות? די נישואין. ענפערט די גמרא, דאס וואס די ברייתא רעדט אז א מאן קען צוריק ציען מבטל זיין די שליחות רעדט זיך בשליחות בעל כרחה. בגירושין איתא ובקידושין ליתא, דא רעדט מען נישט פון א שליח וואס גייט טראגן א גט וואס די ווייב וויל נעמען, מען גייט איר געבן א גט בעל כרחה. אויף אזא אופן, זאגט רש"י כלומר דומיא דגיטין לא משכחת לה בקידושין, דהא שליח זה משתלח אצלה לגרשה בעל כרחה, וכן לעבד דשתחרר בעל כרחיה אף בקידושין לא הוי נעשה שליח אצלה על כרחו. דאס זאגט ער, הכי קתני בזו שביק גיטי נשים ושחרור עבדים, ששליח זה היה נעשה שליח אצלן על כרחן, אם רצה הבעל חוזר מה שאין כן בקידושין, ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, און איך בעט ענק נאכאמאל טייערע קינדער טייערע בחורים, עס קומט יעצט א הייליגע יום טוב שבועות, און מ'וועט זיך מקבל זיין צו לערנען יעדן טאג אפילו נאר דעם דף, בחורים דא אין ישיבה האבן אסאך צייט, מען קען מאכן אסאך שיעורים, בחורים אין ישיבה און אינגעלייט האבן נאך מער צייט. ווייסט פארוואס אינגעלייט האבן מער צייט? ווייל אין ענגליש איז דא אזא פתגם, אויב דו ווילסט עפעס זאל ווערן געטון געב עס פאר א ביזי מענטש. א גוט ווארט. איף איף יו העוו סאמטינג טו בי דאן, גיוו איט טו א ביזי פערסאן. טראכט טראכט אריין אין דעם, ס'איז מורא'דיג. האסט אמאל געהערט פון דעם שיעור? איף יו העוו סאמטינג יו וואנט טו בי דאן, גיוו איט טו א ביזי פערסאן. ווי מער א מענטש איז אקטיוו און ער טוט, אלס מער צייט האט ער. און ווי מער א מענטש חלומ'ט און גולמ'ט און קלאצט, האט ער נישט גארנישט קיין צייט. סאו מ'קען מיינען א אינגערמאן, פארקערט ער דארף דאך שוין אהיים גיין און העלפן און מאכן און טון, קען ער שוין אריינכאפן א דף גמרא און ער קען שוין אריינכאפן משניות. גייט עסן די פיינע מילכיגע סעודה, וואס מאכט מען ביי ענק? וואס עסט מען? מילכיג? וואס איז די גוטע מילכיגע זאכן? מ'קען נישט פלעין עסן מילכיגע זאכן, מ'דארף זיך אויך פרייען אז מ'איז א איד, מ'דארף אויך. ס'גייט צוזאמען. טשיז קעיק מיט די מיט די צומאלענע טשאקלעד פון אויבן, יא, מיט די קראמס פון אונטן, דאס איז גוט ווען מען פרייט זיך אז מען איז א איד, דאס איז גוט ווען מען האט א, מען מאכט אפ מען גייט אנהייבן זאגן משניות און גמרא, סתם טשיז קעיק קראצט אין די האלז, יא, נאכדעם קען עס ס'קראצט, די צוקער קראצט, ס'איז נישט אזוי. הערסט אינגערמאנטשיק? האסט מיר געשיקט א מעסעדזש לעצטנס, וויפיל מאל האסטו געענדיגט משניות? ביסט 44? 42 מאל משניות? פששש. קענסט די בחורים דא? שוין א נייע דור, הא? שוין נייע צייט. ברוך השם, זייער וואוילע בחורים. ברוך השם. אייבערשטער העלפן.